Mondu thonor bor mosjid yián Moge de asé Bormaye waha lorai mazé bondó gorí féla faillé, yián de asé aijja 14 tarík 5 mac 2024 or mazé kúli diyé, aijja kúli diyé diriya. Toi nuwaz dua fori faribó hoiyé, toi añárar báiyain de zaiyóre de asé hosara wasara óiye de hín de asé saf taf gorí féla diriya, nuwaz uddá foijjé. Ín hosara tosara saf gorí baccór mazé de asé video eçé aiccí diriya, nuwaz uddá foijjé buli hoór. Alhamdulillah, bekkúnune kúci ó báiyain. Toi faille bekkúnune ekka share maijjó. Fittí báiyain de sai faro, añár Ruáingga báiyain de. Yián Mondur thonor bor mosjid. Molkoso hoó yián. Yiánor dháke de asé, ikkála yó asé. Toi báiyain só, hottór boro. Bicí cúndor mosjid yián. Bicí manúic añáre, Mondur thonor manúic bekkúnun, bazaror. Há? Ín bekkúnun yiánor mazé de asé, fañs ottó nomás foitto diri age. Yiánor mazé nomás forile alada uggúa kúci lagito. Toi ettór mosjid yián de asé, age de asé bondó gorí diya bái Moge. Yián de asé aijja 14 tarík 5 macor mazé kúli diyé. Bicí kúci lager ó báiyain, bicí kúci lager. Toi faille bekkúnune báiyain share maro. Mosjid is mosjid bái. Bekkúnune sai faro, bái, bái, ekka kúci ó bái. Toi bicí boro, bicí